Posachedwapa tikuonesani press briefing imene abungwe la SEDED mosogozedwa ndi mtsogoleri wawo Sylvester Namiwa achitisa lero lino mu mzinda wa Lilongwe makamaka pa nkhani ya boma kubwereza mafuta kuno ku Malawi. A Sylvester Namiwa akusemphana ndi ganizo la boma la government to government fuel transportation. Iwowa achitisa lero lino press briefing motere. Tikulandireni kuno ku Korea Garden kumene kuli msonkhano wa atolankhani omwe akonza a bungwe la SEDED limene ndi bungwe lomwe limamenyera ufulu wa anthu nthawi zambiri limakhala kulankhula nkhani zosiyanasiyana zimene zikukhudza Amalawi. Ine ndi Merifa Chiguduli tikhala tukupatsirani msonkhano wa atolankhani umenewu pano pa wireless ya Zodiac komanso pa Facebook page yathu. Tsatirani msonkhano wa atolankhani umenewu kuti timvere limodzi zimene bungwe la SEDED latitengera lero lino kuno ku Korea Garden. Ndiye amene akhale akuongolera zonse kutipatsira zonsezi ndi mkulu wa bungwe limene la SEDED Sylvester Namiwa. Ndikuperekeni manja mwa Sylvester Namiwa. Choyambirira ndimafuna mundilole kuti ndikulandireni mu chipinda chino komanso mundilole ndalandire Amalawi amene akutimvera malo osiyanasiyana pa wireless yawo ya Zodiac komanso pa samba la Facebook la Zodiac. Mundiloleso ndikuthokozeni atolankhani chifukwa choti nthawi zonse timadziwa kuti ku Lilongwe ndi kulikulu kwa boma kumachitika zinthu zambiri koma tikakuyitanani simunyozera mumabwera tithokoze kwambiri. Mukudziwa kunena kuti dziko la Malawi ndife mtundu umene timanyadira kuti ndi dziko lopa Mulungu. Chifukwa chimenecho ndimafuna mundilole kuti tisanayambe zonse tipemphe chithandizo komanso chisogozo cha Mulungu mama wa uno. Choncho mundilole ndipemphe uzipereka kuti asegulire zonse ndi pemphero. Zikomo kwambiri. Tipemphere. Tikuthokozani Yehova wamphamvu zonse kamba ka chikondi chanu chimene matonetsera tsiku ndi tsiku. Taonani mwatipanganso ife kukhala woyenera kuona kuwala kwa tsiku la lero, sifa opambana, sifa ochenjera, sifa nzeru koma zatengera chisomo chanu. Tikapemphanso kuti pamene pali zokambirana pakati pathu mukhale nafe pamene tikuyamba kufika na chitsiriziro zonse zitapemphera mwana wa Yesu Kristo. Amen. Zikomo kwambiri ifa cha pemphero limenelo. Ananditchula kale dzina kuti ndine Sylvester Namiwa mkulu wa bungwe limeneli la the Center for Democracy and Economic Development Initiatives. Zinalondera litali ndifake amangodula kuti SEDED kuti mwina kamwa mupepuke koma mawa uno sindili ndekha monga mwa masiku onse tikabwera kuti ziyankhule ku mtundu wa Malawi. Amalawi eni ake amati ayi tiye tikakhale limodzi. Ndi lero lino kusogolo kuno ndi akulu amene ndili nawo ndimafuna kuti ndiwapase chimene choyankhulirachi kuti aliyense azitchule bwino lomwe chifukwa nthawi zina umaganiza kuti ukudziwa bwino zina la munthu osadziwa kuti ukulakwisa. Zikomo kwambiri. Dzina langa ndine Asaboni Phiri kuchokera ku SEDED. Zainabu Hassan kwa Citizen. Popeza kuno mwatiziwa ndiye tikunena kuti ndi msonkhano wa atolankhani amene sali mu chipinda muno akhonza kumadabwa kuti atolankhani amene ali kumene kundo yani. Ndiye ndimafuna mundilole kuti nanunso anthu akuziweni. Zikomo kwambiri. Dzina langa ndi Promise Tom kuchokera ku Masino Radio. Dzina langa ndi Blessings Bomati kuchokera ku Timveni Radio. Dzina langa ndi Precious Karema kuchokera ku Mid FM. Ine ndi Farida Muhea kuchokera ku Television Islam. Catherine Banda, Capital FM. Mutha kundivomereza kuti panopa mphepo imene ikudusa ndi achibale fataziwana nkutheka kuti pali ena amene ali mu njira atipeza koma chifukwa cha nthawi ndimaganiza kuti tiyambepo. Nthawi zonse ndinanena kale kuti Amalawi akamva kunena kuti SEDED ali ndi msonkhano wa atolankhani
amandipasa mauthenga kuti musanayambe kukamba zimene mwatitengera, komabe ine ndikanakonda mukanandikambira nkhani yakuti. Ndiye mukumbukira msonkhano wina tidakambapo nkhani zonena kuti mukuoneka misewu ndithu mulilongwe muyachitidwa yakonzedwa, inayo yakonzedwa ndi ndalama za thandizo lochokera ku boma la China, makontrakta ake nga ku China. Inayo yakonzedwa ndi ndalama zathu za misonkho kuchokera ku Rose Funds. Koma anthu akudandaula kuti section iyi yochokera pa Crossroads roundabout inakamba kuti roundabout manager, anthu ambiri akuidandaula kwambiri maonekedwe ake, komanso roundabout yosatira imene ili pa minayo. Ndiye tidayankhula pano timaganiza kuti mwina a contractor mwina abwera poyera kuzipanga defend kapena kupanga justify mpaka pano kuli chete. Ndimafuna tibwereze kuti amalawibe akudabwa kukhala ngati kuti mukaona roundabout imene ili pa minayo ngakhalenso ma drainage kukhala ngati ngalande sizikuonekapo. Ndiye mwina tayesa ndi kuchita ntchito yabwino yona kuti zigwirizana ndi ndalama, komanso zigwirizana ndi kuti kulilongwe kuno ndi nkhope ya dziko la Malawi ndi likulu. Nkhani yoyamba ndi imeneyo. Nkhani yachiwiri ndionera kuti lero pa 12 February akanakhala kuti malemu Saulos Close Chilima ali moyo, bwezi pano tikuti tikuwafunira mafuno abwino pa siku lawo lobadwa. Mukukumbukira press briefing imene inapanga muno pa 6 January tidanena kuti chija mmati Commission of Inquiry report chija adachita kungokonza kufuna kuanamiza Malawi. Umboni tanena kuti akanakhala kuti anthu aja anali serious anali chidwi, bwezi pano anthu ena atamangidwa. Fa mmene mucha mukuone kuti anthu ena ananyalanyaza, anthu ena anaphwanya malamulo. Ndiye mafuna ndakumbuse amanena kuti wandisokosera nkulinga utamva kunena kuti nkhani ya imfa ya malemu Saulos Close Chilima tizikambabe sitizasiya ngakhale ena nusima kusangalasana. 2 nkhani yonena kuti report ija ngakhale tikuona kuti is a sham, we still maintain is a sham of the report. Mumaonekabe kuti munali ma elements a criminal negligence. Ndiye to prove kuti it was staged mpaka na lero talowa mwezi wachiwiri. Lero tikunena pano tukumbukira kuti birthday yawo ya malemu Saulos Close Chilima ndi lero, koma mopanda manyazi boma la Dr. Chakwera palibe chimene apangapo. Mwina popeza kuti tamva kuti akakhala nawo kumwambo mazulu ano, mwina asanapite kumeneko ayeneka apange zoyenerera, koma zikhala zomvetsa chisoni ndi manyazi kuti apite kumeneko azikaoneka ngati akukhuzidwa pamene report lija likuwasusa. Titayankhula zimenezo kunjaku amalawi ali ndi nkhawa kunena kuti katundu akukwera mtengo siku ndi siku. Ndiye zodabwisa zonena kuti amayembekeza kuti boma lawo lizamvera chisoni, ndiye aboma onse ali pakalikiliki kupyepyezera kukweza zinthuzo. Mwachisanzo posachedwa pa kukweza magesi, kenaka atafuna kukweze ndalama zolipira pa zipata za pansewu toll gate. Ndi anthu akufunsa kuti kodi maisa September achakwera mufuna anthu akuvotereni. Ndiye mukakweza katundu anthu akafa njala ati akuvotereni ndani? Mauthenga amene ndi Malawi amene anandituma. Without much ado, allow me to go straight into the business of the day. With me here is a statement which I'm going to read out in English. Thereafter, I'm going to make a summary of the same in vernacular. Press statement. Lilongwe, Wednesday, February 12, 2025. On illegal fuel inflows and other matters. The Center for Democracy and Economic Development Initiative, CDED, considers it worthwhile and timely to tackle 2 issues of national importance, namely the much publicized illegal importation of fuel under the guise of government-to-government G2G arrangement and the rumor about attempts to cap the age of the country's presidential candidates. To begin with, CDED hereby
challenges State House to immediately stop illegal procurement of the said 360 metric tons of fuel under the guise of the G2G arrangement. We urge the people at State House who are behind this sinister project to put their hands off fuel issues in the country and allow fuel to be purchased following the laid down regulations and procedures. Buying of fuel should remain a preserve of the mandated state organs, not individuals who are riding the political gravy train at the expense of the poor majority. Meanwhile, SEDED challenges those few privileged State House employees who seem to have captured government to inform Malawians where they are drawing their mandate to be involved in matters that, according to the country's prevailing laws and regulations, belong to the Malawi Energy Regulatory Authority, MERA, and the National Oil Company of Malawi, NOCMA. We at SEDED are disturbed and disgusted to note that the Minister of Energy, Honorable Ibrahim Matola, traveled all the way to Tanga in Tanzania in a desperate attempt to hoodwink Malawians into believing that he was welcoming 51 million liters of fuel procured through an arrangement between the governments of Malawi and Kenya. Yet, SEDED is reliably informed that the fuel was supplied by Gulf Energies, which is a private company, and the arrangement came in as an emergency albeit at a higher CIF. Actually, with the larger part of the fuel consignment still stuck in Tanga as we speak, the deal has ceased to be an emergency. Malawians may wish to know that at the height of this deal, a $150 million letter of credit was opened when the traditional suppliers bill was hovering at around $100 million. This meant that if it were a serious government, the best way to go about it was to sort out the suppliers and maintain those who were compliant with the law. Simply put, the country's persistent fuel wars are a result of an engineered non-payment of fuel supplies calculated to dodge the law and allow those behind the scheme make a killing. To validate the above, SEDED regrets to inform the public that arrangements are now at an advanced stage to identify a vessel to move the fuel stuck in Tanga to Nakala. This is called double handling. By the end of the day, which will make the procurement more expensive, the product more expensive, and in the process further defeat the element and the feeling of an emergency. Malawians ought to know that the country's annual fuel consumption is far below which can be considered to buy from refineries whose minimum order stands at a whopping 100 million metric tons. When all is said and done and left wanting about this particular fuel issue, on behalf of well-meaning Malawians, SEDED wishes to implore the Malawi government, MERA, and NOCMA to stop the illegal purchase of the said 360,000 metric tons of fuel under this short deal. Otherwise, it has a potential to spark public anger. Secondly, SEDED is aware that a lot has been said on social media in relation to the alleged attempts by whoever to take to Parliament an infamous age limit bill. But it is pleasing that the leader of government business in Parliament, Honorable Richard Chimwendo-Banda, categorically dismissed that assertion and branded it a mere rumor. Equally pleasing was a post on social media Tuesday evening by a leader of opposition in the House, Honorable George Chaponda, to the effect that, according to a business committee meeting he had attended, agreed on matters to transact when Parliament reconvenes this week. There is nothing like that of the infamous and democratic matter. Otherwise, we at SEDED, we are disturbed to hear from reliable sources
that a whopping 1 billion Malawi kwacha was invested in attempts to bring this matter for debate in parliament when Malawians are starving due to acute shortage of food. We gathered that the proponents of the bill intended to push it into the chamber as a private member's bill. For starters, Thursdays is a private member's day in parliament. It is when members of parliament, MPs, are at liberty to waive relevant standing orders to allow any MP to bring to the floor a motion. But that has to be done with the knowledge of the business committee of the House. In which case, if Honorable Chaponda's post is anything to go by, the infamous and undemocratic bill about capping the country's presidential age limit is not part of what parliamentarians will deliberate on in the weeks ahead. However, in view of the dust that this has stirred when it started making rounds, there is no harm in instead borrowing the words of retired Supreme Court Judge Dustin Mwawungulu that under any circumstance, such a bill is unconstitutional and not welcome in any democratic society. Ordinarily, a bill of such a nature cannot just appear in the chamber from nowhere, since it calls for exhaustive consultative process spearheaded by the Malawi Law Commission in collaboration with the Malawi Law Society. Apart from the rigorous consultative process, such a law cannot come in the middle of an electoral process where registration of voters has already been conducted and all the major political parties have conducted their conventions, effectively electing or endorsing their torchbearers. That said, SEDED is mindful of the fact that this is Malawi, where overzealousness coupled with forces of greed drive some supposedly honorable people to do not act as such. Hence, warns such people to be ready to face the music for taking Malawians for granted. End of statement. Signed, Sylvester Namiwa, SEDED Executive Director. Thank you very much for your kind attention. Ndinanena kuti chikalata chimene tili nacho mawa uno chili mu chiyankhulo cha samundachi, koma nkhani zili pano zofunika kwambiri kwa Amalawi ena leyonse kuti amve, ndeni mafuna mundilole ndiombere mkota mu chiyankhulo chimene Amalawi ambiri timamva bwino lomwe sindili ndekha ndi azinzanga ndikaphonya pena aonjezera ndikachepesa aonjezera komanso ndikaonjeza achosera. Chikalata chimenechi mawa uno chili pamutu onena kuti tisalole mchitidwe ophwanya malamulo ogulira mafuta kupitirira. Bungwe la SEDED ngati bungwe limene limayankhulira Malawi mawa uno linachiona kuti nchofunikira kuti litirirepo mlomo pa nkhani zikulu ziwiri zokhuza dziko lino. Nkhanizi ndi nkhani yoyambirira Amalawi mudziwe kuti tikunamizidwa pa nkhani ya kaguliro ka mafuta, ndipo ndondomeko zimene zasankhidwa kuti zisatiridwe zikususana kwa mtunthu ndi malamulo komanso ndondomeko zakagulidwe ka katundu kuphatikizapo mafuta mdziko muno. Izi zikuchitika ponamizira kuti apeza njira ija kuti akugula G to G kapena kuti boma ku boma. Nkhani ina yachiwiri ndi imene yakhala ikuzungulira pa masamba a mchezo yonena kuti zimamveka onena kuti ku nyumba ya malamulo anthu ena amene amazimva kuti iwo nda Malawi kuposa anzawo akunza kuti kumeneko ankapange biro akapereke biro mu nyumba muja kuti aphungu akakambirane kuti pakuthapa zonse tikhale ndi lamulo lonena kuti lizipereka poyimira age kapena zaka kunena kuti munthu akapyola zaka izi sakuyenera kutenga nawo mbali pa mpikisano wa mtsogoleri wa dziko. Mosapindira ndevu nkamwa timafuna pano uthenga upite kwa mamulumuzana amene adasankhidwa nda achakwera kuti aziwathandiza ntchito ku nyumba ya chifumu imene anthu ambiri amadziwa kuti ku State House, kunena kuti asiye mchitidwe
olowerera ntchito zogula mafuta mophwanya malamulo. Ndi kunena pano akonza kale ndondomeko yona kuti agule mafuta pafupifupi 360,000 metric tons omwe abwere monamizira kuti akugula munjira ija ya government to government. Ife tikhupira kuti dziko la Malawi ndi dziko losatira malamulo, ndete ndi ndondomeko zachikhalire zomwe zinakhazikitsidwa kunena kuti mdziko muno tizitha kugula komanso kugulisa mafuta. Ndi chake ino Malawi ni mboni zikakhala kuti ndondomeko zopena zaphwanyedwa mwachisanzo mumaona bungwe lija la Mera limapita kukaseka filling station, kusonyeza kuti dziko la Malawi si dziko longoziyendera kapena dziko la zipwirikiti, limaneneratu aliyense ndi ntchito yake malinganso ndi lamulo limene lidapangisa kuti munthuyo alembedwe pa ntchito imeneyo. Timafunanso tiwafunse anthu amene wanachitika mwayi kunena kuti qualification yawo yayikulu ndiona kuti achakwera maziwa. Fa munthu kugwira ntchito State House sungakhala kuti angati a president sakudziwa, sungapezeke mwayi ukagwira ntchito kumeneko. So anthu amene wamwayiwa amene amaziwidwa ndi achakwera amene anawasankha kuti azawathandizira kumene kucha, timafuna auze mtundu wa Malawi kuti mphamvu zogulira mafuta akuzitenga kuti. Funso limene tikufunsa chifukwa tonse tikudziwa kuti Nokma akamagula mafuta pali malamulo amene amagwirisa ntchito, Mera akamagula mafuta pali ndondomeko zimene amagwirisa ntchito, komanso kuli bungwe la PPDA limene limakhala ndi chidwi kuunikira kapena kununkhisa kapena kupereka chilolezo pena paliponse pamene nthambi ya boma ikufuna kugula katundu wina aliyense mkati muno ngakhalenso kunja. Ndimafuna ndiziwise mtundu wa Malawi kuti zimene tidamva kunena kuti mdziko muno mabwera mafuta okwana 51 million liters kuzera kutanga munjira ya boma to boma kapena G to G zinali zaboza lake la mkunkhuniza. Mafuta amene aja anagula ku kampani yoyima pa yokha ya Gulf Energies. Komano mafuta aja adagulidwa nthawi imene zinthu zidafika posauzana. Kuti zinthu zifike posauzana adachitanso anthu kukonza mwadala. Zitafika ndinene pano kuti vuto lathu la mafuta m'Malawi muno sinkhani onena kunja kwa mafuta kulibe. Nkhani ndionena kuti kulipira sitikulipira, tikupanga utambwali. Utambwali ubwere fachani timauzidwa ndipo timakhulupirira kuti msuko muno forex mulibe. Koma nthawi imene panapangidwa chiganizo choti kugulidwe malita amene aja 51 million liters amene anakafikira kutanga, kunali kunena kuti anthu amene amatibweresera mafutawo adali ndi ngongole. Boma linali ndi ngongole zoti lipereke kumeneko. Ndiye anthu mwakukoma mtima kwawo atakambirana adaona kuti dziko la Malawi likuyeneka lizipitirira. Ndiyeno agasiya kuti pasa mafuta dziko liwonongeka, anthu avutika. Ndi adagwirizana kuti tiye tipange thumba lolena kuti inu mukapeza ndalama iliyonse ya dola muzikaponyako mtichosera. Ndiyeno thumba limeneli limayenda m'malimiti a 50 million kupita 100 million. Kuti muziwe kuti mavuto amene tumwana nawo mdziko muno mafuta ndiokonza dala, njonena kuti ataitanisa mafuta amene wa ku Gulf Energies adakapezeka kuti ndalama zapezekano, ndalama zimene amakanika kuti apereke kukochepa ku ngongole ya 100 million ichesike pansi, adakwanisa kukasegula timati letter of credit ya 150 million. Kusonyeza kuti akanatenga olo tingoyerekeza 50 million kukaponya kuthumba lokhazikika lija, ndiye kuti anthu amene amabweresa mafuta mosatira ndondomeko sakanadandaula bweza kuti bweresera mafuta. Izi zidachitika mwadala kunena kuti tikhalenga tutapanikizika, malamulo asasatiridwe, mafuta awa abwere mdziko muno. Letter of credit imene tasegulidwa ndalama zitaperekedwa, anthu anakazisatira, anakatengako gawo lawo. Anthu oti kwadziwa tikuyankha pano kudziwanso kuti ndife. Ndiyeno kuti mudziwe kuti 51 million imene inabwera zimamvesa chisoni. Tinaona nduna ya mphamvu Ibrahim Matola kujambulisa ngati mnyamata kapena msikana amene ongosegula kumene Facebook page yake. So he looked so excited kumanena kuti tukalandira mafuta a G2G. Pamene chikhalirecho amadziwa kuti mafuta awo sanagulidwe ku boma la Kenya. Akanakhala kuti mafuta awo akugula boma la Malawi ndi boma la Kenya, ndiye kuti kanakhala Nokma
ndi kampani ya boma ya ku Kenyako kulumikizana. Chimozimozi ngati akufuna kugula mafuta ku Mozambique ikhala Nocma ndi kampani ya boma ya ku Mozambique kulumikizana. Ife Malawi ikutiyimirira ndi Nocma. Koma pamene pachapo Nocma was not involved. Ndiye zinali zachisoni kuti nduna imaziwa choona koma inasankha kunamiza mtundu wa Malawi. Ndiyeno chomvetsa chisoni kwambiri ndichi kuti kuzafikira lero mafuta amate amwazizizi aja sanabwereko kutangako adakali komweko. Ndiye pano pakonza ndondomeko yoti apeze sitima ina iwanyamule mafuta aja abwere kunakala. Mafutawa anabwera kale pa mtengo odula, ndiye pano tikuonjezeranso ndalama. Ndifa yake musamadabwe anthu ena kumanena kuti tikweze mtengo wa mafuta pamene tikuzowa kuti vuto ndi forex, ena kukakamira kuti tikweze mangwacha, nkhani zake ndi zimenezi. Ndiyeno tiyerekeze kuti munthu ufuna kugulika katundu mwazizizi ndiye nkutenga mpaka na 5-6 months. Pamene ponso pali kuti mwagula mwazizizi nkhani yake ndiyo ngofuna kuabera Malawi. Kuti mukhulupirire kuti ufuna kuberedwa popeza ndalama za 51 million atenga liters, panopa akonzanso kuti kubwere 360,000 metric tons. Mwanjira yomwe ija yosasatira malamulo ija ndifa tikukauza kuti kodi mphamvu State House ikuzitenga kuti zogulira mafuta. President Lazarus Chakwera ndi president wa number 6 Malawi. Sitidamvepo kuti anthu aku State House akula mphamvu mpaka na kumagula mafuta. Mwina ngati akufuna zimenezo apezere mwayi msonkhano umene ukuyambawo m'malo mwa age limit bill apitise bill yonena kuti State House izigula mafuta. Ndi akatera atiuze kuti amera ndi Nocma azigwira ntchito yanji. Ndimafuna ndisindike pano kuti Malawi tikasekerera ntchitidwe uwu vuto la mafuta lipitirira. Mwina ndinene pano kuti pali kulimbana chifukwa chona kuti mu mafutamo anthu amapindula amapeza dipo. Ndi aliyense afuna kuti ogula mafuta akhale iyeyo cholinga ndalama zikalipidwa azizisatira. Nanena kuti letter of credit ya 150 million inasigulidwa apa ya 51 million liters yo inalipidwa ndi anayisatira ukatengapo gawo lawo. Kusonyeza kuti panopa amva kukoma ndifaka afuna kuti kubwere ina cholinga kuti so aisatire. Koma zonsezi zikuchitika pamwamba pa kuti malamulo akuphwanyidwa, zikuchitika pamwamba ponena kuti ntchito zachuma zaima, pamwamba ponena kuti Amalawi agona ndi njala, pamwamba ponena kuti Amalawi sopano akumayenda pansi fasanga kwanise kulipira ma transport. Ndiye lero anthu ena m'malo moti agwire ntchito imene analembedwa ku State House iko azipasa ntchito ina imene sikuwayenera. Pankhani imene pomaliza ndi wachenjeze ku State House kunena kuti ngati satibweresera lamulo limene likuwapasa mphamvu kuti azilowera ku mafuta asiye zimenezi. Koma ngati sasiya akapitirira ndi dilu yawo imene afuna kupanga yachiwiri imene sikuoneka emergency in nature, ndiye kuti aputa mkwiyo wa Malawi. Ndibwereze pamene pokuti ngati State House sibwera poyera kuzatiuza lamulo limene kuwapasa mphamvu kuti azigula mafuta, ndiye kuti aputa mkwiyo wa Malawi. Ndeno gawo 2 popeza manena kuti wandisokusera nkulinga utamva taachenjeza pano sitinachule mayina kusachula mayina kusukuti kwaopa aite kwaziwa andi mene anayendera itinale yawo tikuiziwa ntama zimene atenga tikuziziwa. Ndiye phase 2 akapitirira we just prove to them kuti they are not untouchables. We prove to them kuti they are not above the law. Popeza kuti mabungwe ngati SCB adatha mwadala cholinga kuti Malawi aziberedwa, tasala ndi chidwa chimodzi cha mphamvu kwambiri, naming and shaming. Naming and shaming ndimene tasala nayo. Tizangobwera pano tizanena kuti auje mukamaona kupanga matama ntawunimu asiya ntchito yawo yosesa ku State House akumagula mafuta. Auje asiya ntchito yawo yosita majeketi ku State House ayamba kumapanga mafuta. Tizabwera pano koma sindifuna kuti tifike ku stage imeneyo. Nkhani yachiwiri imene tinabwera nayo ndiona kuti tithokoze chifukwa Malawi anakwiya kwambiri atamva kuti ena ake anthu ozikonda afuna apite ku nyumba ya malamulo akakhazikise lamulo lonena kuti pakhale zaka zomulesa munthu kuti asaime pa chisankho. Mafuna tikumbusane kuti mbuyomo kwa zaka 31 tinali pa lamulo wankhanza. Lamulo nali munthu mmodzi Kamuzubanda ndi Malawi Congress Party. Ndiye anthu akudabwa kuti pakuoneka kuti
ngakhale papita zaka zambiri koma kamagazi mu DNA kankhaza kaja kadalipobe, kamagazi kaja kophana kaja kalipobe, kamagazi aja ongofuna kumangomangana kalipobe, maganizo opsezana aja alipobe. Makosa na MCP, can you wake up? Dziko la Malawi lidasintha ndi democracy. Njezo mungofuna kumangozuka kumangobweresa ati malamulo topanda budget amalawi atopa. Pano pa amalawi ali ndi njala. Tapanga nizona kuti kunjaku njala ithe amalawi akuvutika katundu wa second tengo. Izi zomabweresa ati malamulo topanda budget sitabwino. Chifukwa chimenecho ndithokoze tinaona mkulu wazokambirana ku nyumba ya malamulo olemekezeka ati Chimwemwe Banda akuyankhula musapindira ndevu kama muonesa usogoleri kunena kuti nkhani imene siyoona. Komanso tithokoze mkulu wosusa boma ku nyumba ya malamulo Dr. George Chaponda dzulo usiku analemba pa sambalao la mchezo kuti malinga ndi komiti yayikulu yokambirana zimene amakambirana mu nyumba agwirizana kuti nkhani imeneyo palibe. Tithokoze. Komabe timafuna ndinene ichi kuti lamulo ngati limene lija silingangochokera kwina kulikonse. Monga mmene anenera ajaji akale amaungulu ndipo tikuthokozena amaungulu mayima ndi Malawi mtima umene ndofunikira. Lamulo ngati limene silingangobwera basi kuti kwina wakangozambatuka nkubwera ife twapasidwa ndalama zakuba ku nyumba ya malamulo kuti ife tisinthe lamulo. Pamafunika ndithu kuomba nkota ma consultation meeting achitike osogozedwa ndi Malawi Law Commission komanso bungwe la Malawi Law Society kuti anthu onse apereke maganizo awo bwino lomwe pa nkhani imeneyo. Komanso silikanabwera nkhani imeneyo pano pakalembere wachitika kali wachisankho anthu apanga kali ma convention malamulo sampanga ngati chibisalirano ndi anthu amene amasatira bwino za good governance amanena kuti lamulo lililonse limene likususana ndi constitution lamulo limene ndiloyipa monga amene ayankhula maungulu. Ndi tikudziwa kuti ku Malawi siku nthawi ina yake anthu timakhala ngati kuti timazitengera zinthu chilichonse chimatha kuchitika mu nthawi ina iliyonse. Nkutheka kuti wina akhoza kuyerekeza kunena kuti akayambise nkhani imeneyi. Chifukwa chonena kuti ku parliament kuja mwina Malawi ngati simukudziwa lachinayi ndi siku limene analikonza kuti likhale siku la mamembala kusonyeza kuti amatha kumakambirana zinthu phungu mmodzi amatha kungoyima nkunena kuti ndimafuna tipemphe kuti tiyimise zimene tikukambirana tikambe nkhani yakuti. Tinaonapo mbuyomu zidachitikapo kunabwera malamulo angapo ongokhala ngati ongozembesa. Ndiye nkutheka kuti mwina ku business committee mwakambirana pamvana ndipo tathokoza. Nkutheka kuti alicha ndi Chimwemwe Banda manena zoona ndipo tathokoza. Koma wina wake akaganiza fa chajera kuti apange za ukhutu kumvezi ndiye kuti amva ululu wa Malawi amene ayerekeze kupanga zimenezi tizikagona constituency kwake tizikagona nyumba mwake kumene kumuzi kwawoko ndi town muno fa timakuzuwa na phunguni ndani nakale kuti chifukwa kuti CB yatha nthambi za boma kulibe ndiye tayamba kutola mwamba chibwana timakuziwani manamba lanu tilinawo mmene makhala timakuziwani aphungu nonse mwenye 193 ndiyeno amene azapange chibwanayo tizikagona ku nyumba kwake osati pa nyumba pake kuma nyumba mwake tikalowa ku nyumba kwake so kwa amayi yake kumuzi kwawo kwa zilongo wake tikapanga kampu kumeneko munthu amene kumaliza kukhala phungu kakhala kameneko ndichenjeze chifukwa zikuoneka ngati kuti chibwana chachuluka. Mkumano umenewu anthu akuyembeza kuti ikhale budget yonena kuti ipolese zilonda zimene Malawi ali nawo. Tili mavuto ambiri ndiye tisataye nthawi mwakapanga lamulo loti tifuna kuti tiwakole auje. Lamulo samapanga mulingalira munthu. Lamulo amapanga njolinga kuti litumikire anthu. Munthu ne ndikuoneka kuti ndimakonda kuyankhula mundilole nditekere pamenepa sindili ndekha comrade ndikupaseni 2 minutes muombe nkota pa zinthu ziwiri zimene ndakamba pano. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri comrade. Choyamba ndimafuna nene kuti no comrade ayankhula kwambiri choncho ine ndingoyenda mwiri mutatu. Pankhani yokhuzana ndi mafuta taona mdziko muno kuti pala anthu ena aka amene akuona ngati kuti dzikoli silifika pa 16 September chaka chino likhoza kukhala litatha. Ndiye akuona ngati kuti akapanga zinthu zina zake kutsogoloko palibe wina aka amene adzabwere nkuzafunsa. Koma ndimafuna ndiakumbutse kunali mbuyo takhalapo nawo anthu omaona ngati afikapo. Ndipo boma litasintha adagwidwa pakhosi ndipo tikunena pano ena tikuwadziwa akuyenda nyomi mtauni kuti koda polisi antenga soliti. Idzafika nditu nthawi imene adzayankha okha achakwera kulibe. Pankhani imene ndisachedwe koma ndipite straight ku nkhani imene amakamba comrade Namiwa ya HB.
titayimva nkhaniyi choyamba kunali kumva chisoni kuti kodi abale wanga nsanje tuchitipa atulankhani muli apa vuto la Malawi lero ndi zaka zimene president akuyenera adzikhala akafuna kukhala pampando. Chifukwa tikunena pano ana ena abwezedwa ku skulu chifukwa chokamba kuti bungwe la USAID lasiya kuwathandiza. Ena panopo ntchito zatha. Ena ndikukamba pano mankhwala pompano akhala kuti muna make sakupezeka moyenera chifukwa bungwe limene mapanga zimenezo lasiya. Malo mokuti tipite ku parliament kuti ana amene watathandiza bwanji nanga amene ntchito zawo aluza tasamala bwanji nanga kodi ku health tikonzako bwanji. Zoona ndithu nkumono nga misonkho ya Malawi kumakambirana nkhani zoti kodi president azikhala nzaka zingati. Kodi ngakhala zathu a science angabwerese umboni pa dziko pano kuti kuchepa kwa zaka kwa munthu kapena kuchuluka kwa zaka kwa munthu kumampangitsa munthu kukhala mtsogoleri wabwino. Taona ife mayiko onena kuti mtsogoleri wachepere akuyenda bwino, ena aso mtsogoleri wachikulire akuyenda bwino. Mayiko onso mtsogoleri ukhala wamkulu osayenda bwino, mtsogoleri ukhala wachepere osayenda bwino. Zomwe zikusonyeza kunena kuti zaka za munthu sizimapanga determine utsogoleri wabwino. Mavuto amene tili nawo ku Malawi ndi choyambirira kayendetsedwe ka dziko komanso corruption. Ndi zinthu zimene ife timaona ngati kunena kuti boma la Chakwera likanalunjika ndithu kugwira ntchito mochilimika kuti tseke magapa amenewo ndicho linga chonatu umphawi uthe. Tikunena pano anthu kumudzi chakudya alibe, mwakhala mukuona ine boma komanso mabungwe ena kukangalika iye ayi tifuna tigawe chakudya uko kusonyeza kuti ngakhale iwo akudziwa kuti chakudya mdziko muno mulibe. Malo mokuti pano ife tizilimbikitsa kunena kuti kende chisankho cha mtendere ndikukhulupirira kuti singapite ku parliament ndi umakambirana nkhani yoti president asamafike zaka izi. Chenjezo langa lipite kwa speaker. Parliament ikuyambira mmene anakhala speaker yowacha yakhalesa kuyenda bwino. Takati kumangoona 105 pena aphungu mwina more than 20 kutusula siku limodzi kukakhala panja kusonyeza kuti yakhale kukanika. Tikanakonda kuti amalize bwino kuti kutsogoloko tidzakhaleso ndi chidwi kuti Malawi titakhala ndi speaker wachizimayi oyamba adayendetsa bwino parliament, ndipo ife tikufunanso kuti kutsogoloko kukhalenso ma speaker ochuluka achizimayi. Koma tikudziwa kuti pena amakhala kuti mwina akupangidwa influence ndi atsogoleri. Asalole zimenezo chifukwa mbiri imene akupanga apa si ya Malawi Congress Party, ni mbiri ya iwo ngati speaker wa nyumba ya malamulo. Monga mana kambirana miwa ndibwerezenso kunena kuti mabilo achibwana ngati awo sitikuwafuna ku Malawi. Ngakhala akananena kunena kuti akuti yayi munthu amene anakhalapo mbusa sakuyenera kuti aime pa chisankho chimene chikubwerachi, ife tikanabwera pano kuna kuti no. Mu 1993 mmene tidamenyera nkhondo kuti tifuna zipani zambirimbiri kuna abweranso proposition yonena kuti Kamuzu Banda asaime ife wako. Koma zipani zotsutsa kuphatikizapo UDF afford ndi zina adakwamba kuti ayi democracy imene timayifuna ife si imene. Alole ni Dr. Banda aime adayima pampando ayi ndi zaka zoposera 90. Funso nkumati kodi amene apite ndi bill imene ku parliament kuchipani kwake malamulonso akunena kuti munthu osadusa zaka amene wadusa zaka 75 asamaime. Chifukwa zikuyenera kuyambira kuchipaniko zisanapite ku parliament. Koma ngati zikungofikira ku parliament ndefe tikuona ngati mwina malamulo awa akupanga target mwina munthu wina wache. So tikunena kuti ayi sitipanga malamulo kupanga target an individual. Tiye tipange malamulo okomera wina aliyense akaime nawo pa ballot Amalawi akasankhe. Azikoma kwambiri komrade. Zikomo kwambiri ndi abase abit seated 30 seconds mukakao che blanket. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Pamene Amalawi dziko lafika po watopetsa kafukufuku akusonyeza kuti kwatuluka 1 billion. Funso nkumati kodi mmene zinthu zikuyendera katundu wadula kwambiri anthu akufa ndi njala kuli njala yambiri dziko lino. Tikuona kuti dziko latitopetsa dziko lathu lomwe latitopetsa ngati taliseza pamutu tili pa ukapolo. Ife tikufuna kuti ndalama imeneyi inakagwira ntchito kuthandizirako muzipatalamu mwina mankhwala angakhale uchepa anthu bweza ulandira nditu mankhwala. Anthu aulembetsa lero mankhwala umanena kuti muzalandire wiki yamawa munthu samwalira.
tiyeni tiyesetse kukathandiza Malawi asazunzike dziko lawo lomwe. Tili pa mavuto kwambiri ku Malawi kuno, njala nayo yavuta kwambiri, anthu akudya zakudya zimene sanadyepo chibadwire. Kodi dziko la Malawi likupita kuti tizingozimwalirira tokha pamene kuli atsogoleri wozindikira povota paja timaona kuti zinthu zitithandiza, koma tili pakwapola kwambiri ndi voti yathu yomwe. Zikomo kwambiri. Akulira atu abiti kulirira amayi ndi ana. Fanjala ikavuta mziko amavutika kwambiri ndi amayi ndi ana, kuti zoona mukatenge 1 billion kuti mukapange biro yopanda pache ngati manager pamene anthu akuvutika njala. Mmene amayankhula Comrade Phiri anakambapo nkhani yofunikira kwambiri, amayankhula ndi speaker olemekezeka Catherine Gotani Hara. Nkhani imene yandikumbusanso a Inspector General Mai Melini Yola. Nkhani imene yesu yandikumbusa Mai Emma Kalia. Chifukwa ku civil society kuti makakamiza kuti tatiye tizapasa azimayi mpata. Ndi zikunika kuti azimayi ajasu tikapasa mpata zimaoneka ngati zija timadalira zija amakazisiyanso. So please Mai Emma Kalia mukonze mpata muyankhule ndi azimayi awiri amene. Mai Melini Yola paja anatiuza kuti aja angandangaze kwanja jamanga mpaka na pano sanatipase list akuona ngati nkhani yatha. Nkhani imene sitha, nkhani imene ya Mai Melini Yola izakulondolani olomutapanga retire. I want to challenge you. Nkhani manager, it will follow you everywhere you go. Mukazapita out of this life, legacy yanu izakhala pa nkhani imene yakuti we had Mai mkulu wa polisi amene analolera kuti apolisi azigwisa ntchito misonkho ya anthu kumayikira kumbuyo zingandanga nkumatema anthu osalakwa. So just do the needful. Do the right to shame the devil, Madam Melini Yola. Nkhani yoti munauza mtundu wa Malawi kuti mwagwira anthu azikwanje yaje. Tikuafuna anthu amene timve milandu yawo kuti ayenda bwanji ku court. Chachiwiri nkhani ya speaker. Kwa nthawi yoyamba ataona speaker wa nyumba ya malamulo khala vice president wa MCP. Leader wazokambirana mu nyumba ya malamulo kukhala secretary general wa MCP. Wachiwiri kwa speaker yo nkukhala director of recruitment MCP. Kusonyeza kuti parliament ija si ya Malawi, parliament ya ndi ya MCP. Surprisingly, we seem to be cool with it. Nifaka unena kuti pangono 105 pangono tuluka pangono my emotions. Ndikanapempha kuti akanakhala kuti Malawi timaganiza mwanzeru. Malo mwa age bill wija tikanapita ndi bill na kuti pakati pa anthu awa pakati pa Richard Chimwendo ndi Catherine Gotani Hara mmozi mwa iwo pange atule pansi udini. Sizingateke kuti vice president amene speaker MCP, secretary general leader of government business MCP, wachiwiri kwa speaker ayo director of recruitment MCP, and mwanena kuti we are a serious country. Akulu what are we smoking? Tikutani kodi mzikomo. So zikuoneka ngati kuti kuma limbana zinthu zopanda pache kumusisiya serious matters. Iyi ni nkhani yona kuti tifuna mutuuze ngati mufuna mphamvu yathu munene timayima Malawi tipitibwera ku parliament tikuthandizeni kuti pakati pa anthu atatu awa mmozi mwa iwo achoke. Mbuyo muti maona munthu akasankhidwa amapanga resign. Kuti ndifo chani lero Malawi MCP ikutitola chonchi. Mmozi mwa anthu atatu ndachulo apa amayenika kutula pansi udindo ifa sizingatheke speaker vice president MCP, leader of government business secretary general MCP, wachiwiri kwa speaker ayo director of recruitment MCP. Tatani koda Malawi. Nkhani imene ni food for thought. Uno ndisonkhano watu nkhani wandisokosera nkulinga utamva ndipereke bwaloli mutifuse mafunso. The floor is open. Thank you very much. Chete sausa nyama kwa suyo ngati palibe mafunso tuuzeni kuti mafunso palibe. Ine ndi Promise Tom kuchokera ku Nkhoma National Radio. Mafuna ndi vetsetse kumaso mwina mutatambasula bwino kunena kuti zikuoneka ngati pali ziyango pa dongosolo limene boma linanena kuti likufuna kusintha ndondomeko yogulira mafuta. Mwina pofuna kumvetsetsa ndi pati pamene mukuona kuti sipakulongosoka pamene papangitsa kuti vutoli makamaka vuto la kusowa kumafuta likhale likupitirira ngakhale boma linanena kuti pali njira imene akuganizira kuti itha kuthana ndi vuto limene la G2G.
section 12 ya malamulo akulu a dziko lino imanena kuti imapereka mphamvu ziwiri, political and legal authority kwa anthu. Nduna, president, MP, councillor amagwisa ntchito mphamvu za ndale, political authority. Anthu amene ali mu boma, ma department a boma amagwisa ntchito legal authority. Koma amanena kuti mphamvuzo amagwisa ntchito to save and to protect my interest a Malawi. Agwisa ntchito kutumikira kapena kuteteza Malawi. Ndiyeno section 13 imanena kuti boma lili ndi mapasidwa mwayi kunena kuti lizibweresa malamulo otchakuka molingana ndi nthawi kuti azipitisa pasogolo moyo wa Malawi. Mukayang'anisisa amene zikuchitika mdziko muno, kumaona minister kupita watu kukalandira mafuta kumaombera m'manja, mukazaona ombera m'manja ma handclappers a ruling party kumafuna kuti ife tikhulupirire kuti kubweresa mafuta mdziko ndi chitukuko, mukuzuwa ngati kuti akususana ndi malamulo a dziko lino. Zimafunsa mfuzo kuti in whose interest are they doing this? And how they are serving petty selfish interest. Now pamene pakhotanya ni njira ndona kuti tonse tikudziwa kuti tili ndi PPDA. There is a reason why tili ndi PPDA. Tonse tikudziwa kuti tili ndi NOGMA. There is a reason why we have NOGMA. Tili ndi MERA. There is a reason why we have MERA. Ndiyeno ndanena kale kuti anthu anapanga vuto lonanena kuti mafuta athu a mdziko muno nkhani ya mafuta anena kuti sitimalipira. Ngongole inafika ponena kuti sitikanakwanisa. Ndi amene amatibweresera mafuta awo tinawo makampani mukwadziwa amene amabweresa mafuta awo. Adanena kuti gentlemen imene afika ku ifeso ngati business siziyenda. Ndi atakhala pansi mowachonderera kuti dziko linika tulipite pasogolo. We have got a country to run. What do we do? Adagwizana kuti tapanga basket iyi muziti mukapeza muziponyako. Ife tizibwesera ni mafuta ako. Mosengera tutabwesa mafuta motani. Ndiye ena anabwera mwadala. Ndanena kale kuti tibwera pa naming and shaming. Pali wina mbale wake anakwatiwa ndi munthu wina ku banki ya ikulu. Ndi anakamuuza kuti musapangeso release in forex. Musatuluse ndalama ya kunja. Zinafika pona kuti dziko lafika popanikizika. Ndife kuti tindira mulonera kuti zikafika potina malamulo ena amene kedwa ayikidwe pambali tipulumuse miyoyo. Ndife kuna kulidwa mafuta aja 51 million liters. Forex inalipo ku Reserve Bank. Munthu anagwisa ntchito ubale wake. Kukapanga influence decision kuti Reserve Bank isatuluse forex. Uko anthu amene apasa ndalama aja afuna ndalama zawo. Mena una kuti tisi yopereka mafuta awapezerapo mwayi. Tigwise ntchito ndondomeko iyo sasa time malamulo. Ndiye kuti ikome nena kuti ndi G2G. Ndikupera mwa invade. Anthu akukonza dala mavuto cholinga ponena kuti yerekeze kuti anthu afuna kuba mwene mutu amalawa mbiri amve. Ndiye zimene amachita amapita sija ilo kaya sa nyumba. Ndiye anthu adera ile kuti tikathandizire nyumba iyo kuyaka moto. Anthu achaka choka uku akuba amabwera kuzaba manyumba. So forex ku Reserve Bank akwauza kuti musatuluse forex, musalipire ma supplier athuwa. Cholinga anyanyale kuti sitibweresa mafuta. Akanyanyala iwo azuke akalenga ta Samaria tendipeze mafuta nsanga kuti nkhani je ikome tenda anamiza Malawi kuti ndi G2G pamene si G2G. Ndikupa tonda kuyankhana ndanena kale kuti ngati sati yankha apa tizabwera sipa naming and shaming kuti iwe mulongo wako anakwatiwa ndi auje amagwira ntchito Reserve Bank kati auje munapanga zakuti fa anthu akuziona ngati kuti akupanga zinthuzi anthu sakudziwa. Amalawi siopusa koma Amalawi amungosunga bata. Amalawi ndiokonda mtendere. We are not daft. Zikumukwambia mwina iye ine second mongonjezera nimafuna nene kuti no chomwe tikufuna ife nchoti ndondomeko zoyenerera zizitsatidwa. Mukumbukira nthawi ina yake boma lomwere chifukwa amati mphechepeche mwanjovu sadusa kawiri. Tidanena Amalawi kuti ayi bola akhale fetereza otitaphwanya ndondomeko zina asiye na apite. Anthu anapita aja anakapezeka ali kubuchali. Ndi kuchokera pamene paja mpaka na lero fetereza akuvuta benziko muno. Ndiye chifukwa kuti ife tinalumidwapo mbuyo ndi njoka. Apapa nkhale taona ife yokhala tifuna kuti tilitawe. Zikumukwambira. The floor is still open. Yeah, so just wanted to request that maybe off the camera you should be able to disclose the names of the people allegedly to have been interfering with the work of NOGMA and MERA at State House, because you would understand that as journalists would want to also extend an arm of fairness to those people and ask them to say their part. Otherwise it will be
unfair to just say there are some people. So if we ask State House, at State House there are some people, they will ask who are those people. So we believe that you should be able to share the names of those people, 2 or 3 maybe, so that we can be able to also balance the story. You have raised a very pertinent issue. We are not here speaking or defending Nogma or Mera. We are not saying that. What we are saying is we are against the illegal procurement of fuel. 1. 2. The last time I checked, the media imeneri for form of government inapasidwa ukaswiri, inapasidwa mphamvu, section 36, section 35 kuti muzipanga ma investigations. Mwamwayi tili ndi access to information. Ndiye niwaganiza kuti zimene tanena pano mukanazipanga treat as a tip. Kenaka inuyo moti panga task panopa inunso tunda Malawi, you have got an obligation. You should go undercover. You'll be able to expose after what akuza ndi ku State House. It's simple. Akana kuti ngonda Malawi ena it would have been 22 million plus. Kuma taipanga narrow down State House. Ndiye State House yamuyambe so kuchosera. Kodi anthu amene ali ku landscape angapanga zimenezi. Anthu amene ali uku mukachosera mpeza kuti mwasala ndiye anthu atatu mukuwafunawo. Mukuona bwa fa anthu tuti madalira inuyo media ndiye mufunanso musiye ntchito yanu tizikugwirira ntchito ife fair and good in the interest of fairness. Ife tanena kale kuti mukafusa akakana akapitiriza deal ngati sayimisa tizabwera pano. After all, we'll be doing it in the interest of the general public. Ndisayankhule zambiri koma you can count us in kusidedi sitemabwera kusangoyankhula pamene kusangolubwalubwa mindatere kuti tizabwera pano tizauza kuti auje munakwera ndege siku lako kunomita kwa kuti tauzeni mnakatani auje. That means inuyo ngati musempanga investigate mukalephera ife tizabwera pano tizauza Malawi. Takhala pano chankale. We don't have all the time on earth. Kuchali chikwatu amanena kuti mupite mukalalike zimene mwazimva ndikupita kuti tayankhula malo mwanzanga onse ndimafuna ndikuthokozeni kuti mnakhala pamenepo. Tinakupasani mpata mwafusa mafuso pena pamene simunamve tizikambisana as we go. Koma uthenga upite State House kuti musiye kulowerera nkhani zogula mafuta, kugula mafuta mophwanya malamulo. Zikomo kwambiri. Tinayamba zonse ndi pemphero tikhala tikulephera kunena kuti timalize osaseka ndi pemphero. Ndiye mafuna mundulole tipemphe ozipereka kuti asendere zonse ndi pemphero. Umurundi mmene zinali